Tere õhtust kõigile, kes te pole paljuks pidanud siia koguneda siia Paide keskväljakule. Reede õhtul ja mitte väga sooja ilmaga. Et ei usugi, et täna on juba 7. mai, aga siin me oleme natuke jalad külmetavad, aga saame hakkama. Et mina olen Paides peaaegu nagu oma inimene ja varsti juba 15 aastat näinud siinset arengut väga lähedalt. Ja rohkem kui 10 aastat tagasi oli populaarne laul Depressiivsed Eesti väikelinnad. Te kindlasti mäletate seda laulu. Ja küllap paigutasid paljud ka Paide sinna väikelinnade gruppi. Aga enam õnneks nii ei ole. Paide on viimase 10 aasta jooksul väga, väga tublisti arenenud. Siin on teater, siin on kino, uus ujula, kaasaegne spordioone, rääkimata uutest kauplustest. Elu on väga hästi arenenud ja areneb aina edasi. Ja ikka sellepärast, et inimesed on otsuseid teinud, mis elukeskkonda parandavad. Aga missugused otsuseid me teeme täna ja kuhu paneme oma energia, raha ning aja? Kas need otsused meie eluga tegelikult paremaks teevad? Kuhu suunas me liigume? Milline on elu Eestimaa südames 10 või 20 aasta pärast? Kui mõelda avaliku sektori investeeringute peale, siis on Eesti viimastel aastal olnud väga sõltuv Euroopa rahadest. Just nende rahade kasutamine on meie elu paljuski suunanud. Kuhu suunavad need rahad meid edaspidi? Kas see areng meid ka tegelikult rahuldab? Sellised on küsimused. On erinevaid rahastusi ja erinevaid eesmärke. Täna räägin ma niinimetud rohepöördest. Eelmisel aastal loodi Euroopa taasterahastu, mis peaks meid sellest tänasest kriisist välja vedama. Sellest rahast viiendik ehk 20% läheb ühiskonna digitaliseerimiseks ja 37% rohepöörde tegemiseks. Need on Euroopa Liidus tulevad suured rahad. Ja meie suhtumine, nagu me teame, on selline, et hoiame maksud hästi madalad ning kõik Euroopast tuleva raha kulutame korralikult ära. Aga kuhu see rohepööre meid viib, millest me viimasel ajal nii palju räägime? Mis asi üldse on rohepööre? Olen üritanud otsida rohepöörde definitsiooni, aga ühest vastet pole leidnud. Olen küsinud ka paljudelt oma sõpradelt tuttavatelt. Vastused on erinevad. Räägitakse kliimaneutraalsusest, taastuvenergiast. Paar nädalat tagasi selgitas rohepööret väga hästi meie Teaduste Akadeemia president Tarmo Soomere. See on kliimaneutraalsus majanduskasvu tingimustes. Sellist määratlust olen ma ka varem kuulnud. See tähendab, et me peame vähem süsihappegaasi tootma, millegi pärast on just see võetud lihtsustatud näitajaks ja saavutama kliimaneutraalsusega aastaks 2050, ehk siis 30 aasta pärast. Aga samal ajal peab majandus kasvama. Pealt näha väga ilus eesmärk. Aga mis tasemeni peab majandus kasvama? Kas siin mingit piir ei ole? On see siis lõpmatus? Ja kas majanduskasv loob ka tegelikult uut väärtust või leiaks mingid mõistlikumad mõõdikud? Toon mõned näited majanduskasvu tagaajamise mõtetusest. Võtame sama spordisaali näite. Ma ei räägi, et spordisaalis käia mõtetu, aga lihtsalt see, et kui ma käin spordisaalis versus see, et kui ma käin metsal jooksmas, siis spordisaalis on igal juhul majandusele kasulikum. Spordisaal on vaja ehitada, projekteerijad saavad tööd, ehitajad saavad tööd, materjale on vaja osta, seadmed on vaja osta, spordisaal on vaja kütta, koristada, pärast on vaja vahetavalt ka remontida ja tihti lugu inimene ostab pärast sportimist ka väikse spordijoogi. Ja majandus muudkui kasvab, aga kui ma lähen õhtul metsa jooksma, siis selle mõju majandusel on minimaalne, ainult siis, kui ma ostan uued riided. Aga see mõju majandusel on minimaalne, aga õnneks mitte minu tervisele. Ja kui meie eesmärgiks on majanduse kasvatamine, siis ma peaks kohusetundliku kodanikuna sõitma elektriautoga jõusaali. Mitte minema metsa jooksma või jalutama. Või näide sellest, kuidas toote eluiga on lühenenud.
25 aastat tagasi kestis kodus valgustis kasutatav lambipirn vastu 7, 8 või isegi 10 aastat. Nüüd on vaja mõnda pirni talve jooksul paar korda vahetada. Ma ei tea, kuidas teil, aga minul on kodus alati mingi varu, aga see üks ja see õige on alati puudu. Ja siis ma panen alati jälle autole mootor käima. Seda on 2-3 poodi läbi. 10-15 kilometrit, kütus kulub, auto kulub. Siis pood saab raha, tootja saab raha, jäätmete ümber töötleja saab tööd. Ning ka riik saab maksud. SKT kasvab. Ja pealt näha kõigile väga kasulik tehing. Ma saan aru, et pärast rohepööret sõidaks ma elektriautoga. Või toodaks siis kaup mulle koju kätte, loomulikult elektriautoga. Aga kõik muu oleks ilmselt sama. Aga peaks veel tihedamini sõitma, sest muidu me majanduskasvu ei saavuta. Ja elektripirnid on siin vaid üks näide. Sama on ka riietega ja muu kaubaga. Kui kingad või riided peaksid vastu kauem, siis ei oleks nii palju ostmist. Siis poleks, kui poleks ostmist, poleks jällegi inimestel tööd, riigil maksulaekemusi ja ka majanduskasvu. Loodusel oleks parem, aga majandusele halvem. Aga meie räägime kogu aeg, et majandus peab kasvama ja kasvama ja muretseme siis, kui majandus ei kasva, vaid hoopis kahaneb. Võtame näiteks toidu. Me sööme täna toitu, kus mineraalide ja vitamiini osatähtsus on oluliselt langenud. Näiteks õunte ja C-vitamiini sisaldus on aastatega langenud 5 korda. Need on need, mis poes saab osta, mitte need, mis sa kodus kasvavad. Oluliselt on langenud ka teiste puu- ja köögeviljade mineraalide ning vitamiini sisaldus. Kui vanasti öeldi, et one apple per day keeps doctor away, siis arvestades vitamiinide kogust tuleks nüüd öelda, et 5 õuna on väära süüa iga päev. Ja tõenäoliselt varsti juba kilo, seda iga päev. Sest muidu tuleb ju, vitamiini kogust kätte ei saa ja on vaja arsti juures käia. Samal ajal kui puu- ja köögeviljades on vähenenud mineraalide ja vitamiini osatähtsus, siis näiteks lihas ja ka piimas on kasvanud antibiootikumide ja steroidide hulk. Aga sellest me eriti tihti ei räägi. Jah, vahetevahel 1-2 artiklit, aga siis tuleb kohe uudistelaaviin peale ja see teema kaob kusagile kaugele ajalukku. Ja nii me muud kui sööme ja sööme rohkem ning võtame toidul lisaks juurde vitamiine ja mineraale ja majandus muud kui kasvab ja kasvab. See kõik on üks suur enesepettus. Me teame seda, aga ikkagi me sööme ebatervislikumat toitu ja me lepime sellega. Viimases Tervisarengu instituudi aruandes selgub, et üle poolte Eesti meestest on ülekaalulised. Täpsemalt on see protsent isegi 62,3%. 10 aastat tagasi oli 53,6%. Meie, see on meeste, vööpiirkond, on see koht, kus see majanduskasv välja paistab. Ja kuhu me siis edasi areneme, kas ülekaalulise peaks olema 90% või koguni 100%. Ja kas majanduse kasv on ikkagi kõige tähtsam näite mõõtmaks ühiskonna edukust? Kas me ei võiks öelda, et nii nagu vöö ümbermõõt ei pea kogu aeg kasvama, ei pea kasvama ka majandus? Et me peaksime selle rohepöörde juures loobuma majanduskasvu eesmärgist. Peaks rohkem rääkima kvaliteetsest elust, tervena elatud aastatest. Puhas õhk, vesi ja toit on elu aluseks. Me räägime majanduskasvust ja oleme unustanud lihtsad asjad. Astuks nüüd sellelt rattalt maha ja lõpetaks maa- ja põhjavee mürgitamise, aitab küll. Kui sööks vähem, aga sööks kvaliteetset toitu, puhast toitu, mahetoitu, mitte seda meile, mida praegu müüakse. Ma juba kujutan ette, kuidas mind hakatakse kohe südistama selles, et ma ei tea, et mahetoit on kallim ja mis mul viga rääkida ning mida ma üldse fantaseerin. Aga mis on meie tegelikud valikud? Kas liikuda veelgi enam teis keskkonna poole või ikka looduse suunas? Jah, mahetoit on kallim, aga siis peab ka sööma vähem. Nagu ma eelpool välja tõin, oleks vaja sama koguse vitamiinide ja mineraalide jaoks hoopis vähem süüa. Kui toit oleks loomulikult kvaliteete.
Ja kui meil jätkub raha taastuvenergia kasutusele võtu doteerimiseks, siis jätkub ka mahetoidu tootmise toetamiseks. Mis oleks, kui muudaks Eesti mahemaaks, kus poodides tohib müüa ainult ökoloogiliselt puhas toitu ja samuti kasvatada. Oleks üks tõeline oaas, kes et tehiskeskkonnaga kõrbe. Ehk sisustaks rohepöörde teisiti. See on reaalselt väiksem tarbimine ja kvaliteetse ehk ökotoidu söömine. Miks üldse me nimetame seda öko- või mahetoiduks, nimetaksime seda päris toiduks. Päris toit ja tehistoit. Kui me jätkame sellise tänase rohepöörde tegemist, siis näeme ka edaspidi seda, kuidas Järvamaal või mujal jäetakse põld sööti ning sinna pannakse päikesepaneelid. Just nimelt põllumaale, mida meie esivanemad on sadu aastat harinud. Ilmselt on see tänaste reeglite järgi kasumlik. Kasumlikum kui põldu harida. Samuti näeme me seda, kuidas rohepöörde käigus võtame Eestis metsa maha, pressime kokku ja viime laevaga ümber Euroopa, Hispaaniasse, Itaaliasse. Ka see on rohepööre. Ja me näeme tulevikus, kuidas me kiiremini teistest riikidest liigume kliimaneutraalsuse poole ja lõpetame atmosfääri CO2 paiskamise. Nagu vanasti öeldi, 5 aastaku plaan 4 aastaga, see on meil endiselt veres. Aga oma maad ja põhjavett mürgitame edasi, kuna seda meile Brüsselist ei keelata. Ning selle lõpetamise eest toetusi ka ei maksta. Õige peremees ju nii ei käitu, aga me ei käitume. Ehk ma kutsun üles, et teeks päris rohepöörde, mitte seda sellise, nagu me praegult kavatseme teha, aga päris. Tarbiks vähem, toodaks ainult mahetoitu, sööks vähem, aga kvaliteetsemalt, ostaks vähem asju, liiguks rohkem värskes õhus ja arvestades, et Järvamaal on just kõige viljakamad Eestimaa mullad, siis just võiks siit saada algus selle Eesti muutumisel mahemaaks. Ja Paide võiks olla mahetoidu ehk päris toidu pealinn. Aitäh teile!